Ngane zamathongo, ngiyanamukela kuMakhosonke TV. Ngicela ukuthi uma nifuna ukuthola eminye imiqoshiswano ni-subscribe, like and share and follow. Ngane zethongo, umkhulu Phila lokhuluma naye. Ngaphambi kokuthi isikhathi ngihlele odabeni. Ngane zethongo, izimo zasemakhaya ethu zihlukene, izimo zasemakhaya ethu zibuhlungu, akuhambi kahle. Ngane zamathonga, uhambo laka-spiritual is a different path, but kuwuhambo vele olujulile. Hhayi, ngikhuluma iqiniso. Wonke umuntu ophila emhlabeni, mase sikhuluma amaqiniso, u-spiritual. Why ngisho nje? Awukwazi ukuhlala esiswini sikama wakho 9 months, uzale, ube khona ungekho spiritual. How did you survive in the water? But if I can take you now, since you are an old man and an old woman, take you now and put you inside the water, ngeke uphele u-2 minutes, u-3 minutes or 5 minutes uphakathi, you'll drown. And I'm saying ukuthi wonke umuntu spiritual, bese kuhlukana ukuthi spiritual wakho ume kanjani noma uthatha kanjani. But angifuni ukuphuma kule hloko, ngithi angifaki lokhu, wazi ukuthi ngikhuluma ngaba spiritual, right? Kulaba spiritual khona aba-wise naba-foolish, sihluke kanjalo, kodwa wonke umuntu u-spiritual, wise and foolish. Let me go straight to the point now. Namhlanje i-topic yami noma umlayezo engifuna ukuwudlulisa ukuthi-ke na uma uhamba lolu hambo labantu abadala, yenza isiqiniseko sokuthi uyalandela kahle isimo sabantu abadala, right? Uma ulandela isimo sabantu abadala, thola yonke into ngabantu abadala bakho. Uyakwazi ukuthandaza, uyakwazi ukuphahla, wenze yonke into efuna ukuyenza abantu abadala, kodwa kubalulekile ukuthi ngalesikhathi uthandaza, vele abanankinga abantu abadala yokuthandaza. Njengami nje, ngakhuleka mina esinye isikhathi, yebo, ngisakhuleka. Ngifuna ukuthi ethi ngaqala kanjani, ngazi ukuthi okay, khona into ethiwa iBhayibheli, ngalithatha ngalisebenzisa ngedwa, azange ngiye esontweni, ngalisebenzisa. Ngila ngikhona namhlanje, ngiphusha ngedwa. Kuyenzeka, it's possible. Ngaqala ngafunda ngeBhayibheli, ngaqhubeka ngahamba ngifunda ngeBhayibheli, ngilidwa abantu abadala, ngoba bekhuluma ngemizwa kimina, hhayi ngamaphupho, babekhuluma ngemizwa. Yingakho kuthiwa, "What a man thinketh in his heart, so he is." Ilalele kahle leyo nto, ijulile. Now, njengoba ngiqhubeka ngifunda iBhayibheli, langinika izinto nogqozi namandla yokuqhubeka ngiphambili. Now, khona into efike siyenze thina mase sikhulekile, siyitshela konke kuhamba kahle. There are things ungekwazi ukuzikhulekela ukuthi zilunge, noma ungarikhoda leyo nto. Nginayo i-proof yalokho, i-proof ikhona ngoba isebhayibhelini. Hhayi yonke into uyayithandazela. You can't pray for everything. That's a spiritual wisdom. UKing Solomon, okuyinkosi lapha eBhayibhelini, ebuza uNkulunkulu wathi, "Ufunani ngikwenzeleni?" Wathi, "Iyodwa into engicelayo, uNkulunkulu, ngicela ungiphe i-wisdom. Ikhona imali, ukhona umthandazo, ikhona i-fancy life, kukhona yonke into, amabhizinisi nayo yonke into." Wathi, "Ngicela i-wisdom." I-wisdom akusuye prayer. Wathi uNkulunkulu, "Okay, ngizokunika i-wisdom, kodwa ngizokunika konke lokhu," esho ama-material things, okuyimoto, imizi, nani nani. Ngiyangizwa. There are things you cannot pray for or freely given, but there are things that you have to work for. Wena now, wena-ke nje ukuhamba kulolu hambo, iy'nto zakho zivalekile, right? Njengoba iy'nto zakho zivalekile, ungakhali kakhulu, ikhona indlela. Yokuthi uzilungise. Ngiye ku-Book of Matthew, read the whole chapter. Khona la kuthiwa khona, "Knock, the door will be open. Knock, the door shall be open." Kusho iBhayibheli lakho lolithandayo, angithi wena ungcwele ngcwele. Knock, the door will be open. It didn't say pray, the door will be open. Now I've got an illustration where I have to show it to you guys. Ingidi, it's a padlock with its key, right? Nje binalo key lo, awukwazi ukuthi uma uphethe ukhiye kanje uthi wena uzowuthandaza kuvuleke lo khiye. You are stupid phambi kwaNkulunkulu. Noma ungamthandaza, ubize ilimi, uthandaze ngelimi, uthi akuvuleke le gate, ngeke ivuleke. You are stupid, ngoba you have to open ingidi ngesikhiye, right? Uyayivula. Knock, the door will be open. Knock, the door will be open. So usukuvala ingidi yakho. Now le ngidi le isuke ivalephi? Le ngidi isuke ivale ikhaya lakho, right? Ikhaya, ngirepresent ikhaya njengokuthi idlozi. Ikhaya lakho ukhiyile ikhaya. In order to get into your house, you need to use this key to open the padlock so that you can get into your house. So you cannot come back from town. When you enter your room, you have to pray, "Oh Lord, can you open this door in Jesus' name?" You can't do that. When you enter the door, let me show you that how foolish you are. The next person comes and just opens the door and get inside your next door, but you come and you pray there. Your next door is looking at you. "Is this man insane? Why are you praying in a door? You've got the key, just open and get into your room and then you can pray inside. You are already inside." You have to open first your door. Ask, not that. It says, "Knock, the door will be open." Why can't you knock? Why can't you take your key and open and enter your building? That's stupidity, a spiritual stupidity, where you have to knock in order for the door to be opened. Now, I'm asking you, why don't you knock ekhaya kini? And by the way, when you enter your room, you know what you've got, everything that you need inside your room. What those things that you need in your room? You need your bed, your grocery or the fridge, your stove, your whatever. There are a lot of things there. Your food, you are starved, you need to eat your food. You are thirsty, you need to drink your drinks there. You've got water and drinks and a lot of things that are inside your house. That is why I'm rushing to your house. Now, you have to just open your padlock with the right key. You see, the padlock is already open because you've used the right key. Now, my question is, why can't you go and search for the key? Because now you've lost the key. The key is gonna make you to open the padlock so that you can enter into your property. So in this case, the house is abantu abadala. So you have to ungqongqothe, knock kubantu abadala, bazokuvulela. Why do you have to knock? In order for your ancestors to listen to you with somebody is knocking. So how do we do that? Abantu abadala, when you are knocking at the door, you don't start with opening, you knock. You're knocking first. When you are knocking, there's a sound. There's a sound in the house where your ancestors are residing in the house. They're saying, "Our daughter, our son is already here. Can we pack the things? Can we fix everything for our daughter or our son? So that when our son gets in this house, find everything that he needs or she needs." I don't know whether you find this illustration, this brilliancy engizama ukuyibeka la. So when you are knocking now, there's a power in knocking, a very, very powerful power in knocking, not in prayer. Is it knock, the door will be open. So now find the right key and then knock at the right time. Just knock. So and this it finds I find it so interesting because it doesn't have any time ukuthi when you knock at 9 o'clock, anytime. When you knock, the door will be open. It's knock, the door will be open. Anytime you can knock. It doesn't matter what time is it. It doesn't matter how young you are. It doesn't matter how old you are. When you knock, the door will be open. Just imagine your knocking from your ancestors. Your knocking is more powerful in your ancestral journey. Your knocking is very powerful. You raise abantu abadala, you awake abantu abadala abalele by just knocking at the door. Just knock at the right door, the door will be open. Know with which door are you going to knock and find that right key. And when I'm talking about the key, make sure that you find the right key. Why? Because this is the right key. I'm putting it here, I'm opening the padlock, it opens because it's a right key. Now you cannot go and take this vehicle key and try to open the padlock. It can't open. You can't even pray, "Lord, can you change this key to become a padlock key?" It can't happen. It's a foolishness. You have to find the right key, the right key to open this padlock. You try another one, you take this one, it can't open. By a mere look, just look at it like this, you can't open this padlock with this key. Look carefully, you can't. It's physical. Just look at it, you can tell that I cannot open the door or the padlock with this key. It's physical. So the key is umelaphi lo ofuna ukumthola. Find the right melaphi. Uyambona umuntu ukuthi this person is evil, you take that person so that he can help you. It can't happen. Look very carefully who is the person is going to help you. Look and look and look very carefully, who is that person that is going to help you? Is this the right person? Is this the right key to open umnyango wasekhaya? And kumnandi because when you enter, when you knock, it's only you who's gonna enter the house. Ngeke ube umelaphi. Umelaphi akahlangani nokungena edlozini lakho. You are the one, you are the only one, you are the only daughter, you are the only son who's gonna enter the house of your ancestors, not umelaphi. Umelaphi is just a key, right? You just find the key to open. But when you're talking about entering in the house, it's only you who's gonna enter the house of your ancestors, because they just only know you, not the umelaphi. Abamazi. They just only know you. You are more special than anything in this world. You are more special to abantu abadala. You are more special to omkhulu nogogo. I'm telling you, I come from nowhere, but I'm telling you ukuthi you are more and more special. Do you know ukuthi when you're knocking there, amadlozi, abantu abadala, they are whispering, "Sheshisani, nazi nayi ingane iyeza." Just imagine, ngikhuluma nabantu abadala, the elders, those ancestors who knows the day that you're gonna die, the ancestors who knows why your life is like this. They know the ending and the starting of your life. They are there when you knock. Just imagine how powerful you are, my son and my daughter. You are so vitally important and powerful altogether, just only you. So my sister and my brother, I'm telling you now to find the right key, not this one, not a vehicle a key, but try to find the key that's gonna match and open the padlock, the right key. You are more powerful to find it. Go and find the right key to open the padlock so that you can enter the house of your ancestors. You are your ancestors, so you just need to open, you enter to the abundance of your ancestors, where you're gonna reside and stay together with your ancestors. It's easy like that. I know ukuthi there are a lot of things going on in your life. There are things that are so hard, there are things that you cannot do, but I'm telling you that one day you're gonna do it. And which is the day? Is the day you start to think la, ucabanga ukuthi okay, now it's my time. So you have to rise and wake up and say, "I will never stop. I'll keep on seeking and looking for this key and looking to find the right key to open." That is why they say, "Seek, you shall find." Now you are seeking for the key, right? Why are you seeking for a key? To open the padlock. Why do you need to open the padlock? So that you can enter to your ancestry, so that you can enter to the identity of your ancestry, so that you can enter to the history of your ancestry. I know once you do that, nothing will not operate in your life. Everything is there. in your ancestors. I'm telling you, I'm still a young boy, I'm still growing, but I know what I'm talking about, and you know what I'm talking about. You may not know now, but when the time progresses, you're gonna know ukuthi uMkhulu Phila was right talking about this thing. And I know ukuthi it's powerful what I'm talking about now, but let me just leave it like that for now. But ngane zethongo, ngiyacela ukuthi ningalahli ithemba, nibambelele. Abantu abadala bakhona, okhokho bakhona, ningalahli ithemba. Ake ngishiye lapho lo mqoshiswano. Kuzothi uma kukhona ezinye iy'nkulumo ey'velayo, ngizobe sengizifaka phakathi kwekhaya. Ngicela nibambelele lapho. Ngiyanamukela kuMakhosi TV. Uma nidinga ulwazi ngohambo labantu abadala, uma nidinga ulwazi ngey'nto ey'ningi ey'thinta nesintu phakathi, nokuthi abantu abadala bagezwa kanjani, nokuthi ukhuphula kanjani abantu abadala, nokuthi abantu abadala babonga kanjani, ningakwazi ukushayela sokwazi ukuthi sinilungisele. Siyabonga, umsamo omuhle.